Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapuk kama perminggota di bagasan manogoton, martangi yang nahohom mahita. Amin. Maredde mahita sian bukwedde nomor sia, ayat sada sahat rodi ayat 2 hupuji holong ni rohamu.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadian na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Na mamolus do anggo portibyon rap dohot na pinangido ni rohana. Alay na mian rodi sa leleng ni leleng na do na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. Martangi ang mahita. Ale Tuhan debata ama nami, nung marpungu hami di son di ari na pinarbadiami, say buhay mapinggol dohot roha nami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiyay, jalaringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan roha nami, asa pos roha nami martangi ang tuho. Urupi mahami, asa huparhaseang hami aka ari-ari ningolun nami na poddoki. Say pamasok mahami tuhangoluan sa leleng ni leleng na. Pujion nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Patik ni debatasi hanguluhonot ta di minggu parjolo dung Trinitatis. Ima patik pawaluhon dohot lapatan na. Patik pawaluhon. Unak ko manak ko. Dia do lapatan ni Oddo. Ikon di habiari rohatta debata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo maddobo hepeng ni dongad jolma. Manang mabahen bisuk-bisuk mga latsyupon boniaga, ikon si pagaddaon ni rohatta do artanidongan, jala si ramot tonotton. Atong rap mangidogogo mahita siyan Tuhan debata law mangulahon patik na. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hubar to patik ni. Amen. Suara
tatopoti madosata. Ale Tuhan debata ama namin na di banwa gidyang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni Roham. Saya si maroham di hami akan na mangarsak kondosa nami. Saya sahapi matubagasan roha nami hasesan ni dosa nami Lehon matuhami toddim na badiyay. Asaw nang ganggu roha nami di asin ni Roham. Alay asahot roha nami marhapor seaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabepelean na mangulu jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuha sa san ni dosa. Ala ni pangalosiot tada ubahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado iba na mabugang. Ape tu iba na pitsang-pitsang parhitian ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapon madi debata na digidyang. Amen. Hata ni debata turpuk epistel di Minggu Parjolo dung Trinitatis. Ima natar surat di Poda 22 ayat 22 sahat rodi ayat 20 sia margati sorin mahita majahasa. Unang tung pupusi halak na parir ala parir ibana. Jala unang tung pajepol halak na dangol hian di paruhuman. Unang marale-ale ho tu halak parmuruk. Jala unang parosu-rosu bawa parpiri-piri. Asa unang diguruho akka pamalahona jala manaon jorong dihosa. Unang pasaur-saur ho tu halak akan namarjaji pola masih jalangan. Akan nama naoni utang ni halak sileban. Mula suadong pinayopna bahen garat. Buasa tangunan toltolon ni halak lagi padomani. Unang tung paorot talutuk siyan na robi, akan nabinahen ni upum dope. Mulo di idaho bawa nama jubul honulaw na, tarbaya sama tidang mahalado di julon di akaraja, dekon ibana tidang di julon di halak akan alea. Imasahat na, martua doakan na tumangihon hata ni debata, jalan na upeopsa. Amin.
sahatidakkom mahaporsyotai, songon nahin natidakon ni dongatta sahaporsyaw di sadok portibion, rap mahitamadok. Au porsya di debata Jehovah, ido ama pargogo na so hatudosan, na tumapalangit dohot tano. Au porsya di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siya to di porbadia at dorang so habubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na matatarpajal do iba na dihaw pinarsilang, na tuat tuban watoru dung ditanom, na mula mangolo di ari patuluhon, na manay tu surgo, lauhudul tu siyamun ni debata Jehovah, amanay pargogo na so hatodwasani, di sima iba na pa'y mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangolo dohot na mate. Aw porsya dito di porbadia, jala adong sa dahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasasan ni dosa, dohot di hatay na madok, mulak mangolo sogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan no sa rasuda. Amen. Tolong
tabege matiting di Huriatta HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 14 Juni 2020. Parmingguan di Huriatta HKBP Rawamangun, Minggu sadarion 14 Juni 2020, di Patupa Huriatta do 5 hali parmingguan. Parjolo, parmingguan sekolah minggu, parmingguan praremaja rekaman. Paduahon, parmingguan umum marbahasa Batak pukul 10, parmingguan marbahasa Indonesia pukul 10 tolu, dohot parmingguan bahasa Indonesia pukul 10.30 live streaming. Sudah ruas boy madohoti parmingguan ini dijabut tabi. Ulang tahun HKBP Rawamangun ke-56 tahun. Minggu 21 Juni 2020, ima ulang tahun HKBP Rawamangun pa-50 Patupan ni Huriatta do perayaan ulang tahun ini di parmingguan Minggu 21 Juni 2020 pukul 10, jala di Patupa do pemotongan kue di gereja, live streaming, di dohoti sahalak parhalado, situa, dohot ruas pelaku sejarah, jala akka utusan masing-masing sahalak kategorial, ima, sekolah minggu, guru sekolah minggu, remaja, naposo bulung, ama, ina, dohot lansia. Ruas ni Huriatta asa sude mad dohoti parmingguoni di bagas tabi. Partangyangan wik, Rabu 7 Juni 2020 pukul 10 sia, Patupan ni Huriatta do partangyangan wik dijabutta secara online. Sude ruas ni Huriatta asa mad dohoti partangyangan ni. Sermon parhalado, Selasa sia Juni pukul 10 sia, nunga di Patupa Garejata sermon parhalado melalui online, na niuluhon ni Amang Padita Resort, na didohoti 43 halak, Padita dohot situa. Tu tanggal 10 Juni 2020, sermon parhalado di Patupa di Gareja, masuk pukul 10 sia. Di sermoni Patupaon mapamiliton pengurus seksi sekolah minggu, pendamping remaja, seksi sending, musik, diakoni sosial, pendidikan, kesehatan, kemasyarakatan. Sudah peserta sermon wajib madohoti prosedur kesehatan, jala memakai masker dohot menjaga jarak. Kepengurusan seksi remaja. Patupaon mapamiliton kepengurusan baru seksi remaja periode 2020-2022 secara virtual. Remaja nana yang berpartisipasi di pemilihan pengurus remajai, boy menghubungi Gita Pangaribuan di 081291331649. Terakhir tanggal 10 Juni 2020, jala pamiliton pengurus di Patupa tanggal 22 Juni 2020. Kepengurusan seksi pemuda Manang Naposo Bulung. Patupaon mapamiliton kepengurusan baru seksi pemuda Manang Naposo Bulung periode 2020-2022 maringanan di gereja HKBP Rawamangun, jala di Patupa secara langsung di YouTube channel HKBP Rawamangun tanggal 20 Juni 2020. Tu akan Naposo Bulung HKBP Rawamangun nana yang berpartisipasi, boy menghubungi Kevin Sinurat di 081853850403. Rapat pemilihan seksi AMA periode 2020-2022. Raport pamiliton seksi AMA periode 2020-2022 di Patupa hari Jumat tanggal 10 Juni 2020 pukul 10.07. Maringanan di gereja HKBP Rawamangun. Mardo mutusi asa sude ruas ama HKBP Rawamangun, boy mama matdohoti rapoti, jala pinangido tu akasituawik, asa mangiripon utusan ruas ama paling sautik 2 halak per week. Sude peserta ikon mematuhi jala mengikuti protokol kesehatan, naung ditopon pamarenta, jala memakai masker dohot menjaga jarak. Sermon guru sekolah minggu. Jumat tanggal 12 Juni 2020, guru sekolah minggu nunga Patupahon sermon online, marhite aplikasi Zoom, masuk pukul 10 sia 30,
jala didohoti 22 halak guru sekolah minggu, tolu seksi niuluhon ni Padita Agustina. Sosialisasi protokoler parmingguan di gereja. Tajahama diharotas titing manang di web Huriatta HKBP Rawamangun, yaitu www.hkbprawamangun.id. Namodding, na di hari Kamis 10 Juni 2020, nunga jumolo modding sa halak amar was ni Huriatta, mayroon ni Roland Siahan, umur 50 tahun, hinabaluhon ni Inatta Juniasi, alamat Jalan Kayu Jati 5, RT 2 RW 6, Rawamangun, Jakarta Timur. Tuudean hari Jumat 12 Juni 2020 di TPU Pondok Kelapa, wik balap sepeda. Tuhat taman na mga leon gogo dohot pangapulion di keluarga namar si taononi. Tabahan namar sahit, parjolo, si Tua Richard Siregar wik gangkana, perawatan di rumah, paduahon, Nyonya Tabunan Boru Sirait, wik gangkana, perawatan di rumah. Pelean dohot aka udut ni buah-buah, tajahama diharotas titing naung pinarade ni Huriatta. Di pasu-pasu tuhat ta mabarita masa dohot ulaon aka si patupauta, bahen sangap di guarna. Songoni matiting di Huriatta minggu sadarion. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangara motia ka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata di tonga-tonga ni minggu tasadarion, ima na nienet sian buku Evangelium Lukas, bidu 12, ayat 10 tulus sahat rodi 20 sada. Damang dok dainang taparwahon matur pukon, hujahon hamima sianon, sonon ma hatana didok disi. Jadi adong ma sahalak sian natoropi nama dok tu ibana, guru, dok koma aparaku membagi tian-tianan nami rap dohot au. Alai di dok ma tu ibana, bahwa isedo pabakit au gabe panguhum manang si bagi tian-tianan di hamu.
laos di dogma tunasida. Jaga mahamu, pasiding hamuma nasa haholiton. Ay nangpe marlobi-lobi halak, dada sian artanai ngoluna. Gabe dihatahon ma sada umpama tunasida ninama. Suhado gogoni hauma ni sada halak namora. Jadi marhusari ma ibana di bagasan rohana songonon. Aha nama bahenokku. Aida ngadong hasiatan ni gugu ni tanoki. Gabenin nama. Oma bahenokku. Kulohai nama aka sopoki. Hupauli ma aka naumbalga. Asatusi papungokku sude natubui ro di artaku. Jala dohonokku ma tutodiku, ale todiku, nungarade godang artam. Saya manang 3 tahunon. Ipe marhasonangan maho, mangan minum maho, lasma roham. Alay ni na debata ma madog ibana, eho na loahon, sabon nginon ma tunggok kuhosam siyan ho, iya na pinaradem tuise namay. Songonima masa dihalakan, napapunguhon arta di dirina, anggo so mamora ibana di debata, ima sahatna. Punguan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Sadarion topik ta mengambil tema ima pasiding ma hamokuson. Manang didok di bagasan bahasa Indonesia, jauhilah ketamakan atau jauhilah keserakahan. Adong sada suku-sukun na hupasaha tudamang do dainang suderu wasni huriata HKBP Rawamangun. Jalabui do alusamuna amang inang di bagasan rohamuna. Salah do molo mamora hita. Apakah kita salah jika kita menjadi orang kaya? Apakah salahkah kita jika kita memiliki harta hamoraon dohot na adong di hita? Jala salah satu palsapa ni hita halak Batak sian na tuluhai di dokdo selain hagabeyon juga diinginkan orang Batak untuk memiliki hasangapon. Selain hasangapon juga diinginkan orang Batak untuk memiliki hamoraon. Alani patut dosa sitongna boi ta alusi di bagasa dirita. Apakah memang salah memiliki harta kekayaan dalam hidup kita? Manang salah doau mologa bejol mana mamora au. Alana macai jojo do dihatahon di bagasan hatani debata. Salah satu yang menggelitik telinga sekaligus juga yang bisa menjadi perenungan bagi kita yang memiliki harta dohot hamoraun. Di dok hatani debata do. Mauldo halak nama mora masuk tuhara jauni debata. Mauldo halak nama mora masuk tuhara jauni debata. Kalau memang sangat sulit bagi orang kaya atau bagi orang memiliki kekayaan untuk masuk dalam kerajaan Allah, berarti secara logika kita akan berpikir kalau begitu saya nggak mau memiliki harta kekayaan.
Kalau begitu saya tidak mau menjadi orang kaya. Gabe jolma namar pogus maau. Yang hanya memiliki benda manang harta kekayaan yang pas-pasan, asalah bisa hidup, asalah bisa makan, asalah bisa minum. Saya pikir dak songoni. Bukan seperti itu yang diinginkan. Manang nedok ni turpukon di bagasan ngoluta. Bukan persoalan kekayaannya. Dada persoalan hamoraonna. Alai bohado halak naung majalo. Pasu-pasu sian debata. Mamake hamoraonnai. Mamake pasu-pasu. Nanileu ni debata Tuhan muliao ni Tuhani. Ido nagabe persoalan anggosa sitongna. Karena dalam firman Tuhan dikatakan setiap orang yang dikaruniai Allah kekayaan dan harta benda dan kuasa untuk menikmatinya. Di dokha tani debata saulat nai hujaha di kitab Amsal pasal 5 ayat 18 dikatakan setiap orang yang dikaruniai Allah kekayaan dan harta benda dan kuasa untuk menikmatinya, untuk menerima bahagiannya dan bersukacita dalam jerih payahnya. Dan semua itu juga karena karunia Allah. Jadi kekayaan hamoraon sasitongna karunia ni debatadui. Karunia ni debatadui. Alani bohado hita mampargunahon arta naniliohon ni debatatu hita. Sehingga hamoraon itu menjadi kehidupan rohani. Bohado hita mampargunahon hamoraon nanilehon ni debatatu hita. Sehingga arta itu, manang kekayaan itu menjadi kehidupan rohani dan berlaku baik untuk akadongan jolma songoni nang tungoluta diari sogut. Ido sasitong nanagabe persoalan. Bagaimana kita mempergunakan kekayaan berkat yang diberikan Tuhan itu sehingga itu menjadi kehidupan rohani. Kehidupan yang memberikan kebahagiaan bagi orang lain. Kehidupan yang memberikan sukacita bagi orang lain. Kehidupan yang pada akhirnya orang lain akan mengatakan terima kasih Tuhan karena orang itu kau ciptakan di tengah-tengah dunia ini untuk menolong saya. Huria di Tuhata di bagasan Kristus Yesus. Didok do diturupuk tahun. Adong do sadahalak namura. Alai di bagasan turpukon. Dan adong dison dipatuduhon. Taringo tu inaktana. Taringo tu ianakonna. Kolan sahalak ibana do. Suhado gogo ni hauma ni sadahalak namora. Didok Kristus di bagasan perumpamanaon. Dan adong dison bercerita tentang anak dan istrinya manang keluarganya. Holan sahalak namoraido. Dungi adong ma sahira nama katai mana moraon dohok diri nasa diri. Didoki bana ma nama bahenokku. Eda ngadong hasiatan ni gugo ni tanoki. Nama bahenokku. Eda ngadong hasiatan ni gugo ni tanoki.
Mungkin kita pernah juga berpikiran seperti orang kaya ini. Karena harta kita terlalu banyak, kekayaan kita melimpah ruah seperti itu, lalu kita merancangkan sesuatu atas harta, atas kekayaan yang kita miliki. Tu dia mahu simpanon, tu bang dia ma kubaenon. Ado na ikon kupatupa taringok tu artaon. Asa turuson adong, lamangerbang, lam godang, dohot akan na asing. Jadi di bagasan pikiran ni namoraon na di bagasan turpuk taon amang inang, gabe di dok iba nama, ma bahenokku, kulohai nama akasopoki, kupauli ma akan na umbalga, asa tusi, papungokku sude na tubui rodi artaku. Saya pikir apa yang dirancangkannya ini nggak salah, amang inang. Saya katakan nggak salah. Setiap orang harus memiliki planning dalam hidupnya. Memperbesar rumahnya atau memperbesar lumbung-lumbung padinya, memperbesar tempat di mana dia harus menyimpan hartanya, memperluas tanahnya, memperluas rumahnya, membeli rumah yang lain, membeli mobil yang lain, dot akana asing. Nang adong nasalah di sih. Atong buhama, molodang adong nasalah di sih. Buasa pola begitu tajam harta ni debata di bagasan turpuk tahun. Apakah seseorang ketika dia memiliki planning dengan hidupnya, dengan hartanya, dengan kekayaan itu menjadi suatu kesalahan? Daung? Tidak. Seperti firman Tuhan yang mengatakan, di mana hartamu, maka disitulah hatimu. Di mana hartamu, maka disitulah hatimu. Yang salah adalah ketika orang merancangkan itu hanya untuk dirinya sendiri. Yang salah adalah di tikitaran cahon hamoraon nanileho ni debata holan tu dirita sambing. Apakah sudah cukup ketika orang mengatakan ale todiku nungarade godang artam? Saya manang 3 tahunon, maros sonang maho, mangan minum maho, lasmar roham. HP to pudi dok debata, sabon nginon ma, tungguokku hosam, sian ho. Sabon nginon ma, tungguokku hosam, sian ho. Amang inang di dok buku edeta dok. Di buku ede nomor 520 walu. Bolehlah amang buka, dot inang buka ya. Buku ende kita nomor 528. Tu dia ho dung mate ho. Tu dia ho dung mate ho. Ditiki holantaran cahon hamoraon nanilew ni debata holat tu dirita sambing adong masuk kusuk kundo hita tu dia hodong mate ho. Di masa new normalon lam torop do jolma nahona virus COVID-10 sia. Nakanin laubor hatau tuson pitor di stop
Ado guarna moloneng belok kanan kita mana belok itu. Manang pitor di radi dalata songoni. Yang suka di tengah jalan. Stop bu. Ada orang yang lewat, itu ambulans lewat bawa orang yang meninggal di dok. Basoau. Ala ku bereng di labuku dok di pudiku so basoau. Alai pitor do ibana masongonon. Tahu nggak bu? Ala liling dok tekan adong 3 menit. Dari mulai pagi saya di sini sudah 10 mayat yang lewat. Pitor tubuh suku-suku di bagasan pikiran. Bah, sadi hari mau Tuhan. Tiap hari 500 jumlahnya tabak. Tu dia hodung mahateho. Alana di dok debata do di bagasan turpuk tahun. Ho nalo ahon sabor nginon matunggu ku ho samsian ho. Molo marningo tita dia kadongata naung zumolo. Ahado na dibinoan na sida. Tutano para dian na satok kini. Kolan ukuran na gelengido. 1 meter kali 2 meter. Buido dibuan na sida artanai daong. Kolan baju na adong manang baju na dipakai ibana dok. Manang mulo hita halak batak. Adong ma dipasahat tulang na do tahe adong na ipasahat tulang nih. Ulo saput do. Kolan ido. Ada orang so ipasahat tulang na ulo saput adong do ulos. Na di peyakon igizang ni bagkei alay dung di papeyak ulo saputi pitori tarik do ulo sado no damangihut asingi dang bui sabor nginon matunggu aku hosam iya na pinaradem tu ise mai. Alani doang gosa sitong na di bagasan turpuk tahun. Molope tu ngadong hamoraon na niliw ni debata unang makulit tita. Unang tapadimun-dimun holang tu dirita. Karena sesungguhnya ketika Allah memberikan berkat bagi kita, Allah mau katakan jadi berkat juga bagi orang lain. Edang dos sude pasu-pasu na di pasahat debata tujol ma marite hite hamoraon. Marasing-asing do di pasahat debata. Alani ido di igil debata sasitong na molo di pasahat debata tu hita hamoraon unang lemuk kusita disi. Jangan semakin serakah. Tetapi perhatikanlah kehidupan orang-orang yang ada di sekeliling kita. Bagaimana kehidupan kita ini boleh berdampak juga bagi orang lain. Manang songon nedok ni edena asing, apalah arti ibadahmu bila tidak ada kepedulianmu kepada orang lain. Apalah arti ibadahmu bila kau hidup hanya untuk dirimu sendiri? Apalah arti ibadahmu bila hidupmu itu tamak, serakah, dan rakus? Dan hanya mengumpulkan hanya untuk dirimu. Jangan dong. Allah di ayat terakhir di debatado. Demikian jadinya dengan orang yang mengumpulkan harta bagi dirinya sendiri jikalau ia tidak kaya di hadapan Allah. Dang marlapatan mamora hita di portibion alay dang mamora hita di adupan ni
debata. Dang marlapatan saluhud ibadah tai anggodang mamora hita dia dopani debata. Allah bisa saja mengatakan sabornginon ma tungguku khosam siako. Alani marpakiri menmahita tu debata. Di kehidupan new normal nanileho ni debata tu hita. Selalulah berharap kepada Tuhan. Jangan juga tamak dengan kehidupan baru atau new normal yang saat ini dihadirkan Tuhan. Gak boleh tamak. Molo tamak songonima terjadi. Lam gudang ma nahona virus. Alana pitoradong di bagasan pikiran nunga normal. Hapedang dope normal. New normal dope. Sudah bosan di rumah sekian bulan, mardalani maau, tumol maau, tu dia kupasaihon na hupasarion dot akan asing, hapedang normal dope. Tabereng ma ditiki terjadi air bah 3 hari do, isuru debata sinoa untuk mengeluarkan burung dari parau. Ika luar hon sahali mulak. So nari kita perido new normal. 2 hari dia kalor mulak sampai 3 hari. Jangan-jangan new normal ini pun sampai 3 kali baru terjadi normal. Alani amang inang sudah deu hita manjalo pasu-pasu nasihat Tuhani. Tapak kema. Nasa na adong di kita patuduhon hamorao ni debata doi songon edeta nakanin. Namora tutu sangap damangi. Kalau kekayaan yang kita terima itu dari Allah, maka izinkanlah dengan kekayaan yang kita terima dari Tuhan itu untuk memuliakan Allah, bukan memuliakan dirimu. Kalau dengan kekayaan yang kita terima dari Allah, Allah menginginkan, perhatikanlah segala kehidupan yang ada di sekelilingmu. Karena tidak kebetulan Tuhan memberikan engkau menjadi orang kaya, menjadikanmu menjadi orang kaya, dan tidak kebetulan Tuhan juga memberikan kekayaan itu bagimu. Amin. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata di pasaroana mimatuho ali Tuhan. Di hatam naung dilehoko Tuhami. Gabi husadari hami ma Tuhan. Ternyata apa yang kami miliki dalam kehidupan kami ini, baik hamoraun, baik hasangapon, dohot akalan na asingi kodo hape na mangalihoni. Alani iko marsangap doho Tuhan sasitong na di bagasan saluhut na nilihom Tuhami. Dada diri nami na naing mamora di bagasan hadagingon nami. Alay iko mamora mahami ali Tuhan di holong ni roham. Asa tarida mahamoramu dilihat ni portibion marhite-hite saluhut dengan ni basam doho pasu-pasu na kujalo hami syakko. Postoro hanami hali Tuhan dada gabi hurangan ngolu nami. Moloboy hami mangurupi akan napogus akan nagali di tonga-tonga ni humaliyang nami. Jalaga daga behurangan hami Tuhan. Moloboy hami patuduhon. Kamoromi tu salut halak na adong di humaliyang nami. Alelaus disima gabe patar kolong ni roham. Doh songon dia do cara male Tuhan laho marbudu-mudu ngolu nami. Alani imar pakirimun na mangulu mahami Tuhan.
laho mandalani aka ararini ngulu nami. Iso nale Tuhan kubuan hami do di bagasan tangi yang nami. Ima ruas ni huriam na di bagasan arsa ni roha sinirang ni hamatean. Mainang nami inang juni asih. Ala naung jumulo moding sahala amas yang tonga-tonga ni keluarga nasida. Ima amang meroni rolan cihaan. Tutu matangis do nasida ali Tuhan. Tari luilu do nasida. Alai laos di paingoto mahami marhite-hite hamatean na masa di tonga-tonga ni keluargaon. Dohok di tonga-tonga ni huriam HKBP Rawamangun. Dan adong HP Tuhan guguna milaho manabai aka ararini ngolu nami dukon asini roham. Ajari mahami mamilangi saluhut aka ararin nami. Asa di saluhut partikian. Hai pason. Parsahiton. Hamorao ng hapuguson. Nahubolus hami di bagasan pardalanan ni ngolu nami ali Tuhan. Gabi buhima patadahon tuhami. Holong ni roham, dohok denggan ni basam, dingolo nami. Songoni maali Tuhan kubuan hami di bagasan tangi yang nami jalahu ilek-ilek kami mahosongon di bata, na memiliki cara laho menyembuhkan dohok memulihkan. Saluhut ruas di huriam, na di bagasan parsahiton. Ima amanami amang pulusinambela, amanami amang sintuawe Banjarnahor. Amang Arifin Simamora, inang nami inang Nyonya Evangelis Manurung Boru Silitonga. Ama nami amang Sintua MH Nainggolan, songoni nang ama nami amang Andar Sidabalok, inang nami inang Nyonya Siuhombing Boru Simanjuntak, nang songoni inang nami inang Berlian Siahaan, dohot sude tahea karuas ni huriam, dohot parhala do ni huriam, nasubuhi huguari hami gor nasida. Daoni Tuhan para saiton nasida. Sadan nahuhirim hami siya ko ali Tuhan unak tung palawas nasida madile manaw na hatchit. Ala ni masa ni para sahiton di pamatang nasida. Tetapi oleh karena belas kasihan biarlah bilur-bilur Tuhan boleh menyembuhkan mereka dan mentahirkan mereka. Sehingga tuaka arina mangyut nasida pebui malas di roha pasang apoko. Kupasata misude nasa ruas ni huriam. Talumobi dia kena masa di tonga-tonga ni bangso dohok negara nami o Tuhan. Di masa dope COVID-19 jalan nunga masuk kami Tuhan tu pasien new normal. Jagai kami saluhut na. Talumobi dia ke garis depan yang tetap berjuang untuk menyembuhkan dan memulihkan dunia ini. Asaho matoktong na mangalion din nasida. Haporsyaon na tugu haguguon songoni nang nahay pason. Mauliate madihuali Tuhan, hupasat hamima saluhut ngulu nami di bagasan Kristus Yesus martangya kami Tuho. Amin. Mare de mahita huta pasahaton peleata tu nomor rekening naung adong di layar televisi na adong dihita. Mare dehita. Nama pulusan do puluh
Tatangia koma peleata martangi yang mahita. Ale de bata amana mina di banua gijang. Kodo harorwani salu silelehon na denggan. Doho nasa ulibasa na maliutus. Kupasat hami masia nan lomi tu hami pelian nami tuho. Sai jalo maigabe uap na husus di julum. Pasu-pasu majalar ramoti. Asa uparasyang hami pelianon. Patibul hona rajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami. Godang ni silalomi tu hami. Asalam gir-gir hami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di banua gijang sai pinarbadia magowarmu. Sai Roma harajomu. Sai saut mau lomo ni roham di banua tonga on songo na di banua gijang. Leho matu hami sadarion hanggoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jadi ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasarhon madamena tutudim. Amin. Selamat hari Minggu madihita amang inang do sude ruas ne huriata HKBP Rawamangun. Tetap semangat menjalani hidup kita. Koras.